generals, amagosa phaya ngasemva, ikhwaya, igameni lenkosi uYesu, amen. Khethekileyo ngibulisa iindwendwe zethu ukuba akhona amandwendwe ngicela nje baphakamise izandla bawave. Amen. So uzikhona nomama usomhlanje sifumana bazalwane bam ezizifundo nge-31st ka-August 2025 eyicawa ye-12 emva kwePentecoste xa kuvalwa ngenyanga yamanina, a month of compassion. Ndizibuza umbuzo ukuba ingabe ukhona na ukulungisa endikhe ndabenzela omnye umntu. Inyanga apho ibiyinyanga ye-conference ye-Mothers Union ye-Diocese of Grahamstown. Ekubuyeni kwethu wasindwendwela uThixo sileli bandla likaYohane nomtshato ongcwele ngokuba xa sibuye econferencini sithi uMama Lutya is no longer with us. Ndicinge umbhali ngenye imini xa ekhe wabhala ebuza uba sithini ezi zinto. Aphendule kwalo mbhali athi uThixo ngakuthi ngubani ongasichasayo. Usathana yena urhalela ukusichasa njengoba urhalela ukusiwisa. Kodwa uThixo uba engakuthi manina ale parish akakho umuntu onokusichasa. Sibuya phaa econferencini andazi ke noba abantu bebeyela ubumnandi okanye bebeyela umyalezo. Kodwa sinezinto esizifundisiweyo endithi xa ndijonga ndithi ezinye zazo ukuba singahamba ngokwala mgomo singalunga endleleni. Ezinye zezinto ndijongele evangeli ngokuvakaliswa kuLuka ongcwele namhlanje. Endifumanisa into yoba abantu bebeseconferencini Mothers Union umyalezo awumtshanga. Kodwa umyalezo ubukhe yangumyalezo ogqithiswayo nguVicar General xa ebethetha nge-leadership. Uthi xa ethetha phayana uVicar General athi xa ufika endaweni nokuba umkhulu kangakanani na bamba isihlalo sangasemva ukuze uthatyathwe phaa ngasemva uziswe ngaphambili kuba ungathi xa ugqempezo usiya ngaphambili straight usuke uphoxeke ususwe kule ndawo ohleli kuyo. Ivangeli yanamhlanje uYesu ufundisa ngentobeko. Kule mizuzwana imbalwa esizawubonisana ngayo apha bazalwane bam siza kufundisana sibonisane ngokuba what it means to be humble. uYesu umenyelwa emzini oqala womfarisi for ingxoxo. Athi chapter 7 verse 36 ke kaloku omnye umfarisi ubemcela ukuba adle naye waza wangena endlwini yomfarisi lowo. Ithi xa idlula phaa ezantsi ithi ekungeneni kwakhe wangqeqa. So kweli ilixa uYesu umenywa kwakhona ngumfarisi kule game ebemenywa qala ngu-ordinary mfarisi. Kodwa kule game umenywa ngumfarisi onesihlalo esiphezulu, onestatus esaziwayo, lo ommemayo kweli ilixa esithetha ngayo apha. Futhi xa emmema akammemeli ukuba oku kummema kwakhe kusinsiye njengala mfarisi wokuqala, kodwa lo wesibini ummema because efuna ukumlinga. Lo wesibini ummema kuba efuna ukumjonga ukuba yintoni le izawufika yenziwe nguYesu kwam. Efuna ukujonga nokuthetha kwakhe okuba yintoni le azawufika ayithethe xa efika kwam. Lo mfarisi engqondweni yakhe unento ethi xa efika uYesu ndimloba ngezinto endinazo
izawujika ilanguage. Engqondweni yalo mFarisi unento ethi xa efika uYesu apha kwam ndimbonise ubukhazikhazi obulapha kwam, izawutshintsha ilanguage yamaZulu ibe yilanguage yeli lizwe. Qha lo mFarisi ulibala into yoba akaqali uYesu kulingwa ngaye. uYesu siyamkhumbula uba ukhe wanyuka entlanga, wathi xa efika phaya wafika uSathana wathi, xa unokuqubuda kum ndingakunika zonke ezi zinto ibe zezakho. Umfikela futhi uSathana ngexesha uYesu alambe ngalo athi, kaloku ukuba unguye unyana kaThixo jika namatye abe zizonka. Uthini uYesu xa emphendula, hayi mani umthakaphile ngasonga sonke. So nalo mFarisi ke unezo motives anazo zokuba ememela uYesu apha kwakhe. Qha ke ngoku uYesu apha ekuthetheni nalapha engxoxweni njengoba ehleli kunye nabo nje aba baFarisi, ubanikeza umzekelo. Le nto besiyiproklenyelwa apha ngumfundisi uJames akathi uYesu yinto eyenzekileyo, kodwa ubanikeza umzekelo wokuba bafunde kuwo. Futhi ke xa uyijonga le nto bazalwane, iyakhwanqisa into yokuya endlwini yomFarisi kaYesu. Siyakhumbula ubuyifunda kakuhle iBhayibhile, apho uYesu adibana khona nabaFarisi uyabakhalimela. Ngoba bangabantu abahleli nje batheni benza izinto ezingekho right phambi kobuso bukaThixo. Siyamkhumbula ukhe wathi kubo, woe unto you Pharisees, nina bantu bafuna ukungena in the marketplace benxibe izambatho ezinde ngoba nifuna ukubuliswa, ngoba nifuna ukuba nifumane amawonga, nithi ugqiba nidle iimali zabahlolokazi kalusisi. So apho uYesu adibana khona nomFarisi uyathini? Uyamkhalimela ngokungenzi kakuhle. So iyakhwankqisa ke ngokuba sibona apho uYesu emane siya ezindlini zabaFarisi xa soloko bemmema kuzo, kodwa imotive yakhe ukuya phaya kukuba bafunde kuye, basuke entweni embi bangene endaweni eright. Zangoyike kuYesu ukuya kubo nangona wayesazi injongo zabo. Ithini iBhayibhile ngoYesu? Ithi wazi izinto ozicingayo wena ungumntu. Wazi izinto ongekazithethi ukuba hayi wena eyona nto uyicingayo yile. Yile nto ngamanye amaxesha will transfer his spirit to abantwana bakhe. Uthi xa uza kweyela useyeliswa yinto okanye ngumntu, athi uYesu sukungena kulo umgibe ngoba uza kwenzakala. Abone umntu sele ekulinda imini yonke ungafiki, kanti uYesu kusebezela intoba awumelanga uyaya kule ndawo. Amen. Andazi ke abantwana bangoku bona abayifundi loo nto yento uYesu uyakwazi ukusebeza, kuba sine-statistics sabantwana abadibana nabantu on social media, baye kubo bengabazi nobazi, kuske kuthiwe umntu beyodibana no-boyfriend okanye no-girlfriend wakhe wakwaFacebook, bantwana bam angabuyi. Kodwa apho uYesu uyasifundisa intoba before uthatha istep sokuya kule ndawo, khangela the motive. If the motive is right, definitely the Holy Spirit will tell you ukuba imotive right. Kodwa ukuba imotive ayiyiyo, uYesu uza kusebenzela indlela oma uyihandlishe ngayo le meko uzawuzibhaqa kuyo. Zimbini ke izinto uYesu abafundisa zona okanye asifundisa zona namhlanje ngale vangeli ngokuvakaliswa kuLuka ongcwele. Okokuqala yeyokuba uthetha neendwendwe. Simvile ngosiste sakhuza apha silibani. Uthetha neendwendwe ebaxelela ukuba bangafuni izihlalo eziphezulu xa besiya emsithweni ngoba hleze baphoxeke. Uthi xa ufika ithini? Hlala phaa ngasemva ukuze ususwe phaya ngasemva uzokubekwa esihlalweni eso ke
singaphambili okanye siphezulu. Uthini uYesu xa ethetha lento? Uthi bazalwane, ukukhonza kubaluleke ngaphezu kwesihlalo. Amen. Balulekile ukukhonza uThixo ngaphandle kwesihlalo. Amen. Ngaphandle kokubuliswa as an archdeacon. But eyona nto ibalulekileyo, it is to be an archdeacon that is going to serve. Ingafuni ukusevwa yona. Amen. So kubalulekile bazalwane ukukhonza ngaphezu kokukhonzwa, ngaphezu kwesihlalo. Okwesibini, uYesu uthi apha uxelele lo uthetha nalo bamemileyo abantu ukuba makangakhethi abantu abamemayo, akhetha abantu. Udathi kule kamfundisi uJames iBhayibhile ukhetha abantu bakowenu, ukhetha izizalwane zakho. Kodwa uthi xa umema, khangela amahlwempu, khangela abangaboniyo, khangela iziqhwala. Uthini uYesu xa esitsho? Ngoba qinisekile ingathi ngaba ngumthwalo into yokumema babantu seluYesu ebachaza. Iyavakala bazalwane? Ngoba umuntu xa emema umuntu emsithweni wakhe sube efuna inzuzo ngamanye amaxesha. Amen. Ibona nalento yoba ukuba ndikumwemile phaa kwam ziyabhalwa ii-gifts. Amen. Zibhalwa nexabiso lazo. Amen. Into lento ndiyithetha bazalwane, kwenzela into yobana ngaba singabantu senzela into yoba ndikhangele kulaa listi mhlundimema. Amen. Uba awukho elistini, unfortunately, ayi kuba ndiya ndingaphethanga nto. Amen. Into yokuya entweni yomntu yayeka ukuba ngento yentoba singabazalwane. Amen. Kodwa it's all about what you have given unto me. Adathe omnye umuntu xa ethetha athi nami mayibe khona into endiyenzayo noba iphelelanga, kudala ndiwakhupha amabhaso kule mizi. Amen. Uthi uYesu kufuneka xa umemela abantu esidlweni okanye emsithweni ube kanti awujonganga nzuzo. Amen. Ithini ke lento? Isekuthinini amaxesha amaninzi uYesu uyabona into yoba endaweni yoba abantu bayele uyokufunda something endaweni enoThixo, bayele ukuyobonisa iziqu zabo nezinto abakwaziyo ukuba nazo. Amen. Ngamaxesha ngaphambili wayesithi umuntu xa ebheke emsithweni ibhaso lihanjiswe ligqunyiwe linjalo. Kodwa kweli xesha sikulo uthi umuntu njengebethetha njena kube liqhaqhwa ibhaso, ngoba umuntu omnye ufuna ukubonwa into yoba le nto endize nayo ixabiseke kangakanani. Haleluya. Andithi sanoyenza ke bazalwane. Thetha umzekeliso apha. Le nto iseBhayibhileni okufuneka siyenze iphile in our context. So uYesu wena mntu omemayo sukujonga into yoba umema abantu abanezitatus eziphezulu, kodwa uthi khangela aba bantu bangenanto ibe ngabona abantu bahoyayo. Nangoku phaa ezindlini zethu naphaa emakhayeni ethu siba neekamera ngeekamera, abantu abathile bahlala kwizindlu ngezindlu. Amen. Ngokwezitatus zabo. Wena mntu ungena-status uyawuhlala phaya ententeni, uyabona nomndilili phi phaya ententeni. Haleluya. Yesu namhlanje usinika umzekeliso othi khangela amahlwempu ukuze umsitho wakho ube ngumsitho onoThixo, kuba uthi sengathi uthi kule misitho bethuna baFarisi khangela uYesu. Amen. Ngaphezu kokukhangela izinto eninazo nabantu eni-associated kunye nawe. Uyakhuthaza ke apho uYesu ukuba abantu
iindawo ezingcono. Amen. Bantu mabangaleqi iindawo ezingcono. Nokutshayela kubalulekile. Amen. Nokuba ngu-archdeacon kubalulekile equally. Kweli xesha kanye abantu behambela phezulu ukuze baphakamise their social status kweli xesha esiphila kulo, ngoba babe ngabantu aba-right, babe associated nabantu abatheni aba-right, benxibela ukunconywa nokuimpressa the audience. Kodwa uYesu uyasifundisa namhlanje, efundisa nabaFarisi ukuba wena nje eyona nto ngaske uyenze kukuba uzenze lowa umncinana. Haleluya. Uhlale phaya ngasemva, ngoba ngenye imini uzawuthi uYesu xa efika athi ndafika kwakho ndilambile awandipha kutya, uthi ndafika kwakho ndinxaniwe awandiseza, uthi wena wawufike nini Nkosi uYesu kwam andazenza ezi zinto. Athi uYesu xa ekuphendula ngelaa xesha wawuyenza kulowa wayemnokha kwakho enuka, yayindim lo. Haleluya. Ngoba thina sikhangela uYesu ozawuze phethe i-briefcase engathi yeyamagqwetha, enxibe isuti notsolo point ezinyaweni, size sithi ke ngoku hayi ke wangena uYesu kwam. Kanti uthi uYesu ngelaa xesha ndandingena ndilambile ndingathi ndilidlafu, yayindim lowo. But you did not recognize me ngoba wena wajonga umphandle kanti mna ndijonga umphakathi. So uyasikhuthaza uYesu bazalwane apha namhlanje ukuba thina sikhangele kuye, singafuni ukuimpress abantu ngendawo uThixo asibeke kuzo, ngoba kuyabonakala uba bayanqaba abantu abakhangela indawo to serve. Abantu bakhangela indawo abazawusevwa kuzo, baze naxa bebuye emsithweni babuye besithi sobe ndiphinde ndiye kwabani ngoba kahoywa umntu. Amen. Uthi uYesu xa ufika apha khangela nje indawo engathi ayicacanga ukuze yena akulungiselele ngokwakhe. Uthi ke umbhali abo bazithobayo bayakuphakanyiswa, kodwa abo baziphakamisayo bayawuthini bazalwane? Bayakuthotywa. Sifundiswa namhlanje ukuba sibe ngabathobekileyo. Intobeko bazalwane ayithethwa, kodwa ibonakala kwizenzo zakho ukuba uthobekile. Ngelinye ixesha intobeko ikwenza ube ngathi usisidenge. Haleluya. Intobeko ikwenza ube ngathi awunangqondo kakuhle, ngoba uthobeke nakubantu abangayidiseviyo kwaleyo ntobeko. Haleluya. Kodwa wena ithini iBhayibhile? Ithi remain humble. Bathi abantu xa belilizwe xa bencokola kuthiwe hey, hayi ngenxa yekharektha ethile nangenxa yento ethile ubani uyoba nesiyali yedwa ezulwini. Siyazazi ezo terms angithi ngenxa yentoba ufikelela apho umntu athi lo umda awunakho ukutsitywa, ndithobeke enough. Amen. Kanti ngalaa mzuzu that you are losing it, uYesu is at your doorstep. Hallelujah. So namhlanje sizofundisana intoba sobala intoba ndibe ndithobele kangakanani nafe. Ingathi ngoku ude waweqa umgama wentobeko yam, kanti ngelaa xesha ndifinish intoba uweqile. uYesu uthi I am coming with your prize yokuthobeka. Kodwa xa efika uYesu neprice yokuthobeka, afika mfuthu sokopha ungasathethi loo nto. Bathina abantu abadala xa besifundisa abantwana bam
ukuyi-imply. Ile nto kwenye indawo athi ndinithuma sesaseso sibhalo phakathi kwantoni ezitheni ezambethe ntoni iyavakala bazalwane. So umntu uyakwazi ukuziportraya eziba utheni uthobekile. Umntu uyakwazi ukuziportraya engathi utheni ukuyo le nto. Amen. Kanti yingcuka etheni kama nakuthom nakutshonini ukuze baqhatha abanye abantu. Iyakhatha mos into onjalo andithi, because ii-true colours zakhe zizawuthini zizawuvela. Xa unjalo uza koyiswa kukuzifihla, uzawuziveza at some point, and xa sele uzivezile u-original you, xa sele ndizivezile u-original me, uzabe eqhambukela izinto ezininzi, and leyo bhombu leyo iyakutshabalalisa iwisa abantu abaninzi. Kodwa simane sisithi bawo njengoba sikukhonza njena unguThixo nenceba engazange iphele. Asikhonzeli uba singacaphuki, asikhonzeli uba zingasehleli izinto, futhi asikhonzeli uba singangeni ezintweni, kodwa yona nto siyicelayo yintobeko. Amen. Ngoba kuyacaca bazalwane, intobeko goes a long way. Xa unjalo ke besenditshilo ndathi uza koyiswa. Abanye ke bacinga ukuzithoba ukuzibeka phansi. Amen. Ukuthobeka bazalwane ayikokuzibeka phansi. Amen. Ube ngathi awungomuntu wena kweli lizwe. Kodwa ukuthobeka simple means ndiyayibona lento iyafuna ukundenakalisa kodwa andizi. Sithini xa sinyusidini apha side sikhule sifane nabani naye. Amen. Ithini iBhayibhile xa sisithi sifuna ukufana naye, ithi uYesu wawuvala owakhe umlomo wanjengantoni phambi. So, being quiet, bazalwane, in the midst of chaos does not mean awufanga okanye awuboni, kodwa uqunela ukufana noYesu. Ukuthobeka okukuko ke bazalwane koku koba wazi into yoba you are not in a competition with anyone. Amen. You are running your own race. Amen. With your own pace. Amen. Until uyofika phi entanjeni, because awubalekela ukushiya mntu in this case, kodwa ubalekela ukuyowuthini nansi intobeko eyi, kuba xa ubalekela i-competition with someone else, before uyofika pha uzakwenza sure uyamgila laa mntu ukwi-competition naye. Hallelujah. Okwesibini, umntu othobekileyo bazalwane uyazibona ngokwakhe xa iphazamile, and uyakwazi ukuthini nokuzithoba. Amanye amaxesha uxolisa ungonanga. Okwesithathu, uyaziqonda ii-limitations zakhe. Amen. Akafuni ukurhwebesha yonke into, uyayazi uba le ingangcono xa sisebenzisana isenziwa ngobani. Amen. Ngoba xa ufuna ukuyenza yonke ngokwakho isenganakala apha ezandleni zakho. Ukuthobeka nokuthobela bazalwane kuhamba ne-team ministry. Amen. Ukuyazi into yoba lo xa eyenzile noba kuzawunconywa yena, kodwa ukuba uThixo ubeke mna apha bazalwane uzuko luya kum ngoThixo. Amen. You know the reason why it is easy to work with Mfundisi Sokopo, it is because I know whatever she is doing under my supervision, siyenza kunye noba ndikhona noba ndikho. Amen.
ekuthobekeni ekwazini intoba she is capable of doing u-ABCD mna ndikhokele endingenawukwazi sometimes ukumenza. Amen. Umuntu othobekileyo nothobelayo uyayazi eziqonda izibabalo zakhe. Amen. Hayi ke yona inzima xa sifike ecaweni. Leyo uqonda izibabalo zakhe umuntu. Amen. Ilento ilwisa iwise amabandla amaninzi. Ilento ilwisa iwise imanyano ezininzi ngoba abantu bangena ngoba. Amen. Andizongena ke kuloo ndawo. Bantu abathobelayo nabathobekileyo bayawazi amandla abo. Amen. Ithini iBhayibhile? Ithi xa ungenamandla kuxa utheni? Ndinawo amandla. Kodwa iBhayibhile kwaphinda isifundise bazalwane ukuba wathini uMoses xa ehamba endleleni. Ithi wathi xa uThixo enikeza instruction wathi xa edinwa ze kuthiweni ngamadoda amakhulu. Andivo bazalwane? Seziphakanyiswe ingalo zakhe zixhaswe. Ukuze xa zixhasiwe bakwazi ukoyisa edabini. Kuyacaca bazalwane le ndlela ihanjwa ngentobeko kuba abantu soze bakwazi ukuphakamisa izandla ungathobekanga. Amen. Ukhona umuntu ofuna ukusondela emntwini ongangenekiyo bazalwane. Angathi uThixo ngokayihambisileyo instruction umfuthu sokopo into babebona nomfuthu sokopo xa esiwa zisiwa izandla zikamfundisi uMatini wena uzuphakama uzixhase uba ndikuphethanga kakuhle sozisondela. Amen. Uyathi makawe undala ndimbukele eqhuba yedwa nawo mosamandla ndithi phathi bazalwane xa sihamba sonke ngentobeko lendlela athi xa esiwa amandla. Haleluya. Uthi ungaphazanga nokwaza uyinkokheli basuka abantu basukume bakufunqule baphakamise izandla zakho. Ukuze impumelelo yenu ibe kweza zandla ziphakamileyo. Naxa ziphakamile ezazandla awuthi emveni koba noyisile noyisa utshaba uthi ndiyeke nokubambela ntoni. Hallelujah. Because the likelihood is that xa sele woyisile if you are arrogant i-arrogance izawuvuka kwakhona. Abantu ke bayawazi amandla abo futhi ba-willing ukuwasebenzisa ngendlela eyiyo nangenjongo kaYesu. Intobeko bazalwana ayidibani nokuzigwagwisa. Amen. Ayidibani intobeko nento okhukumeleyo. Amen. Ayidibani intobeko lezo zinto zenjalo. Ayihlangani nondimi. Amen. Umbona enjena njengobani? Intobeko ayihlangani naloo nto kuba ithi iBhayibhile into eyenziwa sesisandla mayingaziwa. So ngoku xa isaziwa ngumuntu wonke ukuba le Bhayibhile ndiyifumene kuwe, hayi seyidibene noba ke ngokufuna ukwaziwa wena. Ayihlangani ke nondimi intobeko. Kodwa ivana ukugcwala ukoyika nokuhlolela uThixo. Intobeko is real bazalwane. Futhi it is possible ukuba awuthobekanga ungayicela uThixo ayideposit ebomini bakho. Ihamba ne-commitment to serve. I cannot overemphasize this. Ube willing to serve. Amen. Ube willing ukuba yabona la nto simase siyithetha uthi Thixo ndicela undibeke apho uthanda undibeka khona kodwa xa sisenzeka izinto masithi hayi ke uThixo bengingathethi le nto. Once uthi unikwe izibabalo
njalo nguThixo, ungazisebenzisi ngendlela eyiyo engathobekanga. Jeremiah chapter 2 verse 4 to 13 uza kubonisa kakuhle icacile uba ulibele uba uThixo usuka phi na. Sithini xa sicula wandithabatha phi ezweni, hlana wathini wandidala Thixo. So uza kukhumbuza kuThixo xa ungasathobekanga, sele ngoku sibona ukhukhumele, sele yonke into ingawe, akukhumbuze athi uthi kula Jeremiah chapter 2 uyiphinda-phinda kaninzi pha xa emane ethetha kwi-verses ngee-verses amane buza into yoba ababingeleli abatshongona ukuba uphina uYehova. Uhambe uyoyifunda qho uthetha nabo, athethe nabo abuze uba khange ndinenzele into ethile, khange ndinikhuphe endaweni ethile, khange ndinenzele into ethile. Abagqiba abuze uba ababingeleli abatshongona uba uphina uYehova. Ngumntu otheni lowo? Olibeleyo, impatho kaThixo etheni entle. Apho ke sikhuthazelwa khona kukulo Hebrews chapter 13 verse 1 to 8, 15 and 16. Athi verse 8, uYesu Kristu ukwanguye izolo nanamhla, ase kuwo amaphakade. Ngoko kuyasiyala bazalwane, masihlale silumkile ukuze sihlale sithobekile kwizinto zonke sizenzayo, singafuni uthini umthandazo kaFrancis Ongcwele, singafuni ukuqondwa, koko sithini siqonde. Apho kukho intiyo sityale uxolo. Ungathi kanti intiyo ityalwa kwanguwe, because akuzuba lula uba utyala uxolo if intiyo iza nawe. Uba ungumntu wena ofuna usoloke understandwa, akuzuba lula ukuqonda abanye abantu kuba wena utheni iyandazi kaloku. Hallelujah. Thandazo kaFrancis Ongcwele, sihambe siyovizitha, umane uthikisha uzikhangele wena uba apha kwintobeko undawoni futhi uhamba ndawoni. Life is too short bazalwane, futhi akufuneki into yoba xa ufikelwa ngumhla wakho nam ndifikelwa ngumhla wam undifikele ndingaphandle kwamadinga kaThixo. Thina iculo lasetshetshi ndibamba amadinga owabekileyo. Ingabe wagcinile namazwi awathethileyo ku, okanye ugcine isikhundla, okanye ugcine iwonga. Thixo woxolo, Thixo wothando, angangathi xa siphuma kule month of compassion ibe kanti kukhona ukulungisa okhe wabenzela umntu noba mnye. Ngathi xa siphuma kule month of compassion ibe kanti ikhona into elungileyo inye okhe wayenzela uzuko lukaThixo. I know ke abantu abaninzi bayalala xa kufundiswa ngoba baqhele ukuba ufuneka umfundisi adwanguze angene kule